Assalamu alaikum, marumu, o da hakuni, Web Soninke, o na xa bisimilla. Lenki vidéo ŋa o digamunu Soninko ngirre ɲa. Sadi Wagadu taxu ngarini Soninko ɲimina, manden di sababu i giri taxu Wagadu wa. O na xa bisimilla, renkiye ŋa. Ay koŋini kuŋa, nanti an giri xabila su wori, an giri xanne su mugu, girre xeyaniya. Lenki Soninko ŋa, o yitu nanti Wagadu gana koŋi rexe su, mangi simedo, ken ŋa pir xore, mangi simedo Soninko, i gadi fi xoru ben deberi, dingira be gani Afrique de l'Ouest noxo ŋa. A kadi ketta xe ga ɲana, Soninko ɲimina bane. Koŋi kuŋa nanti Soninko i seri fana ni Mama Dinga ya. A ke Mama Dinga kuŋa, tarixa ni ŋi koŋo do tuwano do jaru i koŋo nanti a ke a toxo ɲimeni, yugu xase Dinga wali na tata Dinga xore. Mama Dinga, Kirijo Tagamanke remme ɲani, a do yugu Dumbe si kisimere. I tina yani Soninko nceri fana, minati l'ancêtre de Wage. Mama Dinga ya kuŋa, a ni sereya, sere xore, sere gille, sere baraxate geni. Anti kanna, yugu sake ngeni. A ke Mama Dinga, tuwaxu ɲa maxa, tuwaxu ndambencu, an gana katta simana, ay saxa maxa ŋa. Bawna, ganni ŋa, a geni koŋini moxo be, kebe geni, Kardige, a do Turuŋe, Mama Dinga do kuɲan dome, a gana tele gaja lexe ŋa, gilla gem daga gaja, kebe sugan xante ɲana, kengi tunu, sadi gaja ŋe ŋa ɲana. Bawna, o suyitu nanti, gundun poni cu noxo ŋa, Turuŋe ŋi kefini, gundun po be, a gotonte ŋeni. A ga timen damben cu muku, timen ŋi kata ɲana xara ɲiɲe ŋure ɲa, a ken Turuŋe, ay tu, ay muku. Ken sababu, a giri fofo sutu, ay cofandi Mama Dinga. Bawna waxati ŋa Mama Dinga di yani golɲa ŋa dome. Kardige xani kan fo, fofo sugeni, a la ten ɲageni, hadamarenme ɲaxe ŋa, a ke ɲaxe ɲani. Fofo su xagen time ɲa, a yaxe ɲani. Kebe ga kammu, a yaxe ɲani. Kebe xa ga wurudu, a yaxe ɲani. Kun tuwaxu suwani, i ga saxa Mama Dinga maxa ŋa. A waxati na kon xaran kuŋa nanti Misira, a geni Égypte. Ken di maŋa, o nati Firawuni mbire ŋe ŋaxati ɲaɲi. Mama Dinga, iri ko kuŋa nanti Indinke ɲani, i nati Inde xa a sare Ashuan. Bawna, gesurunu koŋo, i ga tina dangani, bienvenue à Dinga de Indi. Bisimilla, Indi Dinga, i na ta dangani, bisimilla, Dinga de Yémen. Bienvenue à Dinga de Loti. Ke suni mane, risini yani, tarixani yani, i gi koŋi kuŋa, xaganti a sare rexe be geni Assuan. Assuan kuŋa, o suyitu nanti, Soninko i giri rexe ni Assuan, a gini Égypte wurudun tambanŋe. A yani kebe kundu xaya xengaya, yerani Assuan. Soninko ngiri yera, i nati Assuaninke, Soninke, toxo ke bugu keya. Mama Dinga kuŋa, a yani manga ŋa dono, a yani tunka. A waxati ŋa, a ni Pharaon a lieutenant na ya. Ken di maŋa xota ɲaɲe, gajaŋe ɲaɲe, Mama Dinga ndi taxunu, a ni do gajan dingira ɲa. A ganti Yémen, ay Makka, a ganti kuŋa, ay dingira tanani i ga gajaŋa, i ga da gaja dimma su i ga rini, i do fo gubu rini, i nati butin de guerre, i do esclave ni ŋirini, i do naburu ŋirini, i do xaalis ŋirini, a sida su irini. Kun gajaŋu noxo ŋa, Mama Dinga, a di romu kita, a ga irini a do kullu muri. Waxati kebe, tunkaxu ŋa kiɲe Égypte, a ga n xanta ina Pharaon ŋa, i bara dangani. I ti bawna, remmu ku beni gini a maxa ŋa, i gini fonkullu ku, a giri kita, a gi daga gaja lexe ŋa, i nti dungene, a ke ŋa ɲana tore ŋa, kullu mugari ni ga ɲana tore. Ke tuyindino ya, nanti Soninko i bugu Firano ɲa. Mpa Adama Dramé, Alla na nema, a yi koŋo siri, nanti Soninko i giri Égypte ya, a me xenpe ken bare, me xa i bugu Firano quoi, bawna Égypte dono, a gini Misira, Soninkan xanne ke, Firano ni ke ɲa koŋo. A xa kengi famuni rexe be, Assuan, a gini debi xore, an gana daga dono ŋa, an ga statue ni ngubu ɲini dono ŋa, kun ŋa statue ni kuŋa, Soninko ŋi kafini kuŋa. Soninko, i gi bugu kun Firawunu beni, Mama Dinga, i mi dunga dangani, a ga tore ŋutu ti ken sababu. Ken noxo ŋa, Mama Dinga a butu. Meme, a toxi. A di clan Soninke, a di kufume, a di dunkuni, a di su kufume. Tuwano xoru ɲi da batte ŋa. Prêtre ni ɲi da batte ŋa. Yimaran binnu ɲi da batte ŋa. Jinnani. Naburon pason danbe cuni da batte ŋa. I ti a dangani Alla nta ɲaana tunkaxu ŋa yere, bawna a lumu ŋa fon kullu ŋa na ku Alla nta ɲaana tunkaxu Égypte. A ti a ga na ɲi ke ɲa geni, i xa yi tele dingira muru. Dingira be i ro mungarini dono mara, duna su ga koŋo. Ken sababu ɲa na giri killen ŋutu, nan taŋa kati Afrique de l'Ouest. Ken terende noxo ŋa, Mama Dinga, a do soro xoru ɲi dome, Garbara Jane, a ken geni autorité xoore ya ni, maranda xoore ya ni, a ya ɲi jama ke korosini. Kure Dinga ɲa maxa ŋa, i ga jama ke korosi, bawna waxati ŋa, xota ŋa xati ɲa ni. A waxati gajaŋen gobo Égypte ya. Arabe ni, a do xotan xullu i ga gilli Rome ni, kati Grèce ni, i ga ri ni Égypte attaqué. Ken ŋa xati Égypte do xenden pay, a do créer pay ne. Xannu ku jopi gilli bane bane. Soninko i kundi kille laga. Ken voyage noxo ŋa ku ŋa, Mama Dinga, ay kane. Jambangi kammu ŋa ay kampini. A ga killen koyini ya. Turuŋen xa ay terene, ay kane, a xa ga na fosu mugu, i na ko Mama Dinga dangani. Ken terende noxo ŋa ku ŋa, i dangi ti debu gubu, i di debu gubu xa taxundi. I ga tini debe be danga saye Korotumu, i na ti Khartoum. Soninko ɲa ndi Khartoum taxundi, Khartouma, i ga na jofe dingira su, i taxundi i na faya, a ga na i ken dingira sire ɲa ni, wala ma ɲa. I jofe Khartoum, i taxu dono ŋa. I na ti Ndumbala, i di ken xa taxundi. Ndongola, métropole ya ni, a ga Haut Nil, a do Korotumu ba, fan xoro, Khartoum fan xore. Ken sababun kundu, Soudan capitale ke be gini, i ga tini Khartoum. Jagandu ŋa na ɲa xama ŋa, mogiri tu nanti, Soninkan toxo ɲa ni, Soninkon dangere. I dangi rexe be xa gini Éthiopie, na li rexe be gini ma Mali ŋa, dingira ke be ga tini Jenne Jenu. I gi jofe Jenne Jenu ku ŋa, biriye ŋa, a xoto dono ŋa. Mama Dinga di kurangi jofe dono. Biriye ngi xoto nan xoto. A di kuren xay nanti nan daga dingira muru. Dingira be a sire ngeni tiya. Soxoye ngi raw ɲaana dono. A ɲiyen do tangiye ngi raw ɲaana, gi raw ɲiye ke marana. I ru mungani taxi. I ga ri ni a mara. Ken sababu ku ŋa, kuren ngi giri. I taŋa kati rexe be gini Kumbi Sale, kati Mauritanie a do Mali naxa, o na ti Mali n xamma fonne, Mauritanie wure dun banŋe. I gi jofe dono ŋa, ku ŋa, i di Kaguroni ɲi dono ŋa. Kaguroni ŋa, i ya ni autochtone, i ya ɲi dono ken dingira. Kaguroni ɲi xaɲana xoruwa, gajalla xoruwa ni ya. Fofo su gini mexen ya, mexen gi katayana moxo su, kun Kaguroni, i xa i na ya gollen deberini. I gi jofe dono ŋa, i do Kaguroni ku, i di wereme, i gi di gaja. Kaguroni ku, ku beni gi bara, i di kun laga, i di kusa kota ŋa kalle ɲa moxo siri. Kaguroni ŋa, i xa di yugu saka xun ŋa, i di koye, kun Soninko beni giri. I bara telle, i yogoni taxu, finalement, xana xun ɲa ku beni gi taxu, a do Soninko i do mena xa ŋa. Na tuyindi xa ya nanti dimma ke be, Mama Dinga, a giri dingira ke be, i ga tini a Daraga, a ga Kingiya, xare ke be ga dono, i ga tini a Jokka, a ga Ɲoro do Kayi naxa ŋa, ken noxo ku ŋa, ken xare, a ken ŋa di layidun tufu, i do xare ke taxana naxa ŋa, i ga tini jinna ke naxa ŋa. A toxo ngeni Fatu Gani, Fatu Nganne. Ken Fatu Nganne ku ŋa, rummu sikkiya maxa ŋa. A do xadi ŋa, sembe ɲe moxo siri ŋa, yimmaran binne ɲa ni. Maintenant, a di a ro muku sikki kini Mama Dinga. Kullu mu noxo ŋa, Katama Boro, Jagana Boro, Sanangille, Gunne, Xuso. Xa, a ren pillandi ke. A ren pillandi ke, manam, Fatu Nganne a ren pillandi, ken ɲa ndi, rummu karagi sara Mama Dinga dangani. Kullu mu karagi noxo ŋa, Manga Jabe ya noxo, Manga Tanne ya noxo ŋa, Manga Tanne Fankante ya noxo, Manga Mamari a ya noxo, Manga Kaya a xa ya noxo. Xa i su fo lamane, a ya lini, rexe be gini Wagadu, a ya lini tunkaxu ŋutu. Ke xibarani, maromu, o ni sigini yera. Tatana, inshallah, mogiri, o na continuer, na fota lanke fi histoire ke, a gani Soninko, i giri rexe, na lamborama, lenki, taxe ŋa. O na xana wari terinke ŋa, Web Soninke. Assalamu alaikum.